Bisa mabâtal dâ' ka ibadah pasana. Meskipun kagila'an ka'dinto coma sakejjhâ', artèna ta' sampè' sajjhâm otabâ 2 jhâm, napa polè satengnga arè. Meskipun ghun coma sakejjhâ' è dâlem bâdânna kagila'anna, ka'dinto mabâtal dâ' ka ibadah pasa. Nèka sè nomer lèma'. Sè nomer ennem, ghi' ka'dinto èlang akal sabâb kalènger otabâ sabâb aghâdhuwi panyakèt jân-ajânan otabâ koca' dhung-ghâddhungan, jân orèng cem-macem anyamaè. Èngghi. Maka ka'dinto bisa mabâtal dâ' ka ibadah pasa, manabi èlang akalla sè sabâb kalènger otabâ sabâb jân-ajânan otabâ panyakèt-panyakèt laènna, ka'dinto manabi angabi'aghi dâ' sadhâjâna sèyang arè. Manabi ta' angabi'aghi ghi' bâdâ bâkto sadârra sanaos sakejjhâ', imma sadârra ka'dinto nenneng è awwal sèyang, akadhiyâ è bâktona adzan, adzan ghi' ta' totok, è bâktona adzan ka'dinto sehat normal. Ghun adhâbuwâghi Allahu Akbar, sobbhu ghi' ta' lastarè, ka'dinto pon molaè, pon. Molaè èlang akal sampè' compet arè. Berarti ka'dinto ghi' bâdâ bâkto sadar sakejjhâ'. Nenneng è awwal sèyang, è bâkto sobbhu, è bâktona adzan. Adzan ghi' ta' marè, nèka bhunten ta' bâtal, karena ta' angabi'aghi. Otabâ molaè dâri sobbhu lakar ampon èlang akal, tapè sabellunna ampon aniyat, ya kan. È bâktona sabellun sobbhu, aniyat jhâ' apasa, ghi' sadar. Ghun adzan ampon molaè ta' sadar pon. Molaè koma ampon. Sampè' compet arè. Maso' adzanna maghrib pas sadar. Sadar enga' pas adzan. Berarti sadar ka'dinto sadhetik rè kan. Otabâ sabâkto ghun. Maka ka'dinto pasana ta' bâtal. Dhâddhi sè bâtal manabi ampos molaè dâri sobbhu sampè' dâ' ka maghrib ka'dinto ta' sadar sakalè. Maka ka'dinto mabâtal dâ' ka ibadah pasana. Maka ibadah pasana èkaandi' orèng sè kasebbhut, maka wajib èqadha'in padâ bhâi èsengaja otabâ ta' èsengaja è dâlem ta' sadar. Kodhu èqadha'in. Ka'dinto manabi ibadah pasana. Sementara manabi ibadah sholat èpon, ka'dinto manabi lakar èsengaja untuk ponapa nyamana ngalakonè hal ka'dinto, akadhi ponapa tongghâlla sengaja, sabellunna ompama adhâ'âr obat, adhâ'âr obat, pas ta' sadar. Ompama pas ta' sadar. Berarti ka'dinto bâdâ kesengajaan, ya kan, nah. Maka ka'dinto sholat kodhu èqadha'in. Sholat kodhu èqadha'in. Manabi tadâ' kesengajaan, kèng langsung pas dâteng tekanan panyakèt, ya kan, nah. Maka ka'dinto sholat ka'dinto ta' osa èqadha'in. Nèka è dâlem masalah sholat. Manabi pasana ka'dinto èsengaja ta' èsengaja, bilâ ampon ampos saarè, wajib èqadha'in. Nèka sè nomer ennem. Salanjutnya ka'dinto mabu'. Mabu'-mabu' sè èlang akal, bânnè mabu' kalabân ngota, ya kan. Mabu' kalabân èlang akal, ka'dinto samè sareng ighma', samè sareng orèng sè èlang akal sabâb kalènger otabâ aghâdhuwi panyakèt. Maka mabâtal dâ' ibadah pasa manabi ampos è dâlem saarè. Mon ta' ampos saarè, akadhi sè ghi' bhuru, maka ka'dinto ta' bâtal ibadah pasana. Ka'dinto manabi mabu', ya kan. Sabidhâna manabi kalabân asarèn, ya kan. Maka ka'dinto ta' masalah manabi asarèn. Dhâddhi, ompama asarèn, lastarè asaor, dhâri sakèng paya pas terro asarèn sampè' compet arè. Sè ngèdingè, kèng mèreng è masjid adzan. Pas èpangghi, èsako dhuhur, ma' teppa' ka maghrib ampon. Maka ka'dinto ibadah pasan ta' bhâtal, ta' rosak kalabân bâdâna asarèn. Sè bhidhâna kalabân sè duwâ', kalènger, èlang akal kalabân kalènger otabâ kalabân mabu', ka'dinto mabhâtal bilâ ampon penno ampos saarè. Mon ta' ampos, ghi' bâdâ bâkto sadhetik, bâkto sadarra, maka ka'dinto ta' bhâtal ibadah pasan. Salanjutèpon, sè mabhâtal dâ' ka ibadah pasa èngghi ka'dinto nengnget ngota. Nengnget ngota, meskipun orèng ka'dinto ngaonèngè jhâ' tadâ' bhârâng sè abâli polè dâ' ka dâlem. È bâkto ngota tadâ' abâli polè, maka ka'dinto pagghun mabhâtal dâ' ka ibadah pasana manabi èsengaja ngotana. Akadhi ponapa tongghel, ompama? Akadhi pas neng-enneng, pas adungset, ompama. Pas nyokel ka bâbâ. Saèngghâna sampon nyokel, ngonca' sè dâri dâlem padhâ'ârân ka'dinto, dâri tabu' ka'dinto kalowar. Maka ka'dinto mabhâtal ka ibadah pasa, meskipun è bâkto ngota'a tadâ' bhârâng sè abâli polè ka dâlem. Nèka pagghun mabhâtal karena bâdâ kesengajaan. Manabi ta' èsengaja, kèng pas tangota. Akadhiyâ ngèrèng motor, jhâ' rèng ta' man-toman, kèng parappa'na bhâdhân ta' sehat pas ngota. Asalkan è bâkto ngota tadâ' bhârâng sè abâli polè ka dâlem, ka'dinto ibadah pasana ta' bhâtal. Coman, è bâkto ngota ka'dinto, sè lèsan nèka kodhu èberse'en. Kodhu èberse'en, èkemmorèn kalabân aèng sè soccè. Karana manabi ta' èberse'en, dhâggi' sè copa ka'dinto acampor kalabân ota, pas èghlunyo' ka dâlem, asareng kalabân copa sè kasebbhut, ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah pasana. Arapa sabâbbhâ? Sabâb copa ka'dinto ampon ta' mornè copa, acamporan kalabân bhârâng sè najis. Ghi ka'dinto ota, ota ka'dinto najis. Al-qai'u nèka najis. Maka dhi ka'dinto karana najis, kodhu èsoccè'en kalabân èkemmorèn, èpabersè, èli-bâli rèken. Sèngkèna tadâ', ponapa sasisa otabâ rè-karè sè bâdâ neng è lèsan ka'dinto dâri sisana ota. Bahkan ka'dinto sanaos masanget è dâlem bâdâna nyoccè'en, dâri sakèng masanget pas sisa aèng è bâktona sè aberse'en pas taghlunyo' ka dâlem, ompama taghlunyo', maka ka'dinto ta' mabhâtal manabi kèng taghlunyo' asabâb nyoccè'na bhârâng ota sè bâdâ neng è lèsan. Karana wajib, kodhu ka'dinto kodhu èsoccè'en. Dhâddhi, ompama masanget taghlunyo', bhunten nèka ta' bhâtal. Karana tadâ' kasengajaan bân è dâlem masanget ka'dinto èanjurraghi karana nyoccè'en bhârâng sè mutanajjis. Ka'dinto ngota. Dhâddhi, manabi sengaja, ka'dinto mabhâtal, manabi ta' èsengaja, ka'dinto ta' mabhâtal. Maka èsamèyaghi kalabân ngota, ompama orèng ka'dinto è lèsanna èmaso'en, ca'èpon olama, èpadâ'aghi bân ngota, manabi è lèsanna èmaso'en lala'. Parappa'na neng-enneng, wah, lala' ngabbher, maso' ka dâlem. Maso' ka dâlem. Maka bân sampèyan èusaha'aghi untuk kalowar sè lala' kalabân èrak-rak'aghi, ompamana pas kalowar ongghu sè lala', padahal lala' ampon maso' dâ' palangghârân dâlem. Palangghârân dâlem ka'dinto bilâ ampon dâpa' dâ' ka makharijul huruf, ha otabâ hamzah, è ka'dinto neng è bun-budina lak-laghân, è budi. È bânnètta sagerrungan. Nèka makharijul huruf ha. Bilâ dâpa' ka'dinto, pas èpakalowar bân sampèyan, ka'dinto èpadâ'aghi bân ngota. Maka mabhâtal dâ' ka ibadah pasana. Manabi ompama sanget hajat jhâ' rèng cè' ta' anona ka abâ' ompama, cè' ta' saèna. Artèna kodhu èpakalowar, kodhu èpakalowar sè lala' sè kasebbhut, maka ta' ponapa kèngèng èpakalowar, Kalabân èusaha'aghi ta' dhusa panjhennengngan, kèng è dhâlemma kalowar ca'èpon ulama, pagghun èbâtallaghi. Pagghun kodhu èqadha'in bâdâna ibâdâh pasana. Kèto ompama lala maso' ka dhâlem. Èpadhâ'aghi bân ngota è dhâlem bâdâna makalowar. Salanjutèpon tamaso' sè mabâtal ka ibâdâh powasa ghi' ka'dinto al-istimna. Istimna ka'dinto usaha untuk aghâdhuwi karep untuk makalowar mani, rè kan. Nèka mabâtal ka ibâdâh powasa manabi lakar pas kalowar ongghu. Nèka manabi èlakonè è sèyang arè bulân Ramadan, molaè dhâri sobbhu sampè' dâ' compet arè. Aghâdhuwi usaha cara untuk makalowar, pas kalowar ongghu, bâtal pasana. Imma kalabân astan otabâ kalabân astan rajit, bân samacemma. Nèka bâtal. Sabhidhâna manabi bhunten tadâ' karep, tadâ' usaha dhâri abâ', kèng takalowar. Kèng takalowar, takalowar dhibi'. Maka ka'dinto ca'èpon ulama ghi' bânnya' tafsiran. Imma kalowar ka'dinto sabâb ngoladhin sèttong parkara, artèna bânnè kalabân sentuhan, bânnè kalabân nyeddhing, ngoladhin. Otabâ kalabân kèr-mèkkèr, ka'dinto pas inzal, pas takalowar. Tapè tadâ' sejjhâ ngennangen untuk makalowar, kèng pas takalowar kalabân anona kèr-mèkkèr, kalabân bâdâna anona ngoladhin, pas kalowar. Maka ka'dinto ta' bâtal. Ka'dinto ta' bâtal, ngghi. Nèka manabi coma kalabân ngoladhin otabâ kalabân kèr-mèkkèr, abhâjâng jâ' pon. Ngghi. Otabâ anon ka'dinto kalabân nyeddhing, tatemmo kalabân kolè' halè tadâ' pèn-lampèn. Tadâ' pèn-lampèn. Maka ca'èpon ulama ètafsir. Manabi kolè' sè èseddhing ka'dinto lakar la secara akal sehat, akal normal, ka'dinto ta' èkasahwadin, ta' èkaterroèn, akadhi sami jennissa, lakè' padâ lakè', akal sehat ka'dinto bhunten ta' ghâdhâri lakè' padâ lakè'en, otabâ binè' padâ binè'en. Ghi' bâdâ kèng akal ka'dinto sè rèng-mèrèng, lakè' èkalèburin, binè' padâ binè' èkalèburin. Kassa pon ta' sehat akalla pon. Maka ka'dinto ca'èpon ulama, manabi inzal sabâb taseddhingnga saka'dinto, padâ bhâi asahwat otabâ langsung katemmon kolè', ka'dinto ta' bâtal, ca'èpon ulama, ta' bâtal. Dhâddhi nyeddhing kapadâ lakè', pas kebetulan pas tabhârengan kalabân asahwat pas kalowar, bhunten ta' bâtal. Napa polè bâdâ pèn-lampènna, rè kan? Napa polè ta' asahwat, atemmo, ta' bâtal. Manabi nyeddhing dâ' ka kolè' sè lakar la mètorot akal sehat ka'dinto èkasahwadin, èkalèburin. Ka'dinto ca'èpon ulama ghi' bâdâ duwâ', imma orèng sè èkasahwadin, èkalèburin mètorot akal teppa' ka mahram, mahram ka'dinto orèng-orèng sè ta' kèngèng èkabin. Bânnya' ka'dinto mahram. Mahram pokon ka'dinto bâdâ mahram kalabân nasab, bâdâ mahram kalabân sosowan, bâdâ mahram sabâb kamatowaan. Nèka pokon bâdâ tello'. Adapun ca'-rancaèpon, pasèran bânnya' ka'dinto rè kan. Dhâddhi intina bâdâ tello' ka'dinto mahram. Manabi kalabân orèng binè' sè aropa'aghi mahram, akadhi tarètan, rèng seppo, majhâdhi', ompama. Maka ka'dinto sè bâtalla manabi memenuhi duwâ' syarat. Sè partama, asahwat. Sè nomer duwâ', apangghi langsung kolè' padâ kolè'. Tadâ' pèn-lampèn. Manabi memenuhi dâ' kaduwâ syarat ka'dinto, pas kebetulan inzal, maka ka'dinto mabâtal dâ' ka ibadah puasana. Manabi korang dâri sè duwâ', ta' bâtal bhunten. Kalowara ta' asahwat atemmo langsung, ta' bâtal. Otabâ asahwat tapè ghi' bâdâ pèn-lampèn rambing, maka ka'dinto ta' bâtal. Dhâddhi syarat kodhu duwâ', manabi nyeddhing, manabi inzal sabâb apangghi nyeddhing kalabân mahram. Manabi bânnè mahram, orèng binè' sè kèngèng èkabin akadhi rajhi. Rajhi ka'dinto kan bânnè mahram, kan. Maka ka'dinto bâtal manabi atemmo langsung bân kolè'. Padâ bhâi asahwat ta' asahwat, kor la atemmo langsung bân kolè', kènto mabâtal. Mon ghi' bâdâ pèn-lampènna, ghi' bâdâ pèn-lampènna, maka kènto ta' mabâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Kènto è dâlem bâdân inzal. Namong sanaos ta' inzal, ta' kalowar, è sèyang arè bulân Ramadan, èkaandi' orèng sè ampon aghâdhi kalowarga, kènto ta' kèngèng untuk ma'-semma' sareng rajhi, maksodda akadhi pas ngampel ompama. Ta' kèngèng, anapa tako' sampè' animbullaghi dâ' ka syahwat, dâ' ka rassa pangalebur, maka ta' kèngèng rè kana. Kecuali la kala bhunten tadâ' masalah, walaupun pon anu, ta' ponapa. Sabidhâna manabi kalabân ponapa nyamana tapangghina istilana qublah, kènto ta' kèngèng, hokom haram rè kana. Karana jhâ' pon ghi' bhuru tako' anèkaghi dâ' ka maghuli dâ' ka syahwat. Kènto. Terros salanjutèpon sè nomer 9, termasuk parkara sè mabâtal dâ' ka ibâdâ pasa, ghi kènto maso'na sadhâjâ kahanan, bhârâng. Padâ bhâi bhârâng kènto aropa'aghi bhârâng sè la karè kennèng dhâ'âr, otabâ bhârâng kènto ta' kennèng dhâ'âr, akadhi kaju ompama. Maso' lèbât lobâng sè kabukka'. Lèbât melalui lobâng sè kabukka'. Lobâng sè kabukka' kènto, ghi kènto kubul, dubur, pas lèsan, èlong, ghi kènto kopèng. Otabâ ta' kabukka' asalla, kèng èbukka' akadhi padhâ'ârân, pas kennèng coco ompama. Berarti maso' bhârâng dâ' ka dâlem sè, ponapa nyamana, dâ' ka jauf, dâ' ka padhâ'ârân, walaupun ta' kabukka' asalla, karena pon lèbât dâ' kènto jhughân kènto mabâtal. Sè partama kènto kubul, kubul jhâlân adâ'. Kènto manabi kapaso'an bhârâng, akadhi pamaso'an kaju. Sanaos sè kaju ompama kènto ta' ngalèbâdhin dâri hasyafana, maka ca'èpon ulama bâtal. Ca'èpon ulama bâtal. Kadhi ponapa manabi sanget hajat? Ta' masalah. Manabi sanget hajat, maksodda ta' apa-napa, ta' dhusa, kèng pagghun mabâtal. Akadhi jhâ' rèng ta' bisa asennè. Ta' bisa asennè, dhâddhi kodhu èjhâlânin sellang. Kodhu èjhâlânin sellang. Nyanèn sellang dâri kubul kènto. Dâri kubul èjhâlânin sellang, jhujjuwaghi. Teppa' è bulân Ramadan. Maka pasan kènto bâtal. Pasan bâtal, kèng coma tindakan sè akadhi kènto, lalakon sè akadhi kènto, ta' dhâddhiyâghi dhusa karena uzur. Karena bâdâ hajat. Mangkana mon ta' èpakalowar, abu' kè' ta' abu', ta' bisa asennè. Ta' ponapa kènto ta' dhusa bhunten. Laèn hal manabi coma ghâbây en-maènan dengan pakora jumbut umpama di lobang kènto. Sala bâtal pas ghi' dhusa. Sala bâtal ghi' dhusa, andi' kewajiban untuk qadha. Nèka jhâlân adâ'. Nomor dua, jhâlân budi, koca'aghi dubur, jhâlân budi. Maka kènto bâtal bilâ ampon maso' dâ' ka dâlem. Okoran dâlem kènto bilâ ngalèbâdhin dâ' ka tempat sè wajib istinja, sè wajib èkèlaèn bilâ ampon nakanè hajat. Ngalèbâdhin dâri ka'ènto, nèka maso' dâ' ka dâlem ampon. Maka dâri ka'ènto manabi aistinja, ca'èpon ulama pakon tè-ngatè manabi neng-enneng è sèyang, tako' sampè' maso'-maso' ka dâlem sè konco'na ghârighi' ka'ènto. Bilâ ampon maso', nèka bhâtal. Bilâ maso' ka'ènto bhâtal. Manabi lakar la èlakonè halè ngaonèngè jhâ' lakar la bulân pasa, arèya kan. Artèna bânnè loppa, nèka bhâtal. Sapanèka jhughân mabhâtal ka ibadah pasa. Akadhi è bâktona bulân Ramadan, abâ' ta' bisa nèkanè hajat. Ta' bisa buang air besar, karena maka ènyanoè obat dâri dubur, kan bâdâ obat ponapa, ya, nyaman, ècuccuwaghi dâri bâbâ, maka ka'dinto ghâmpang pas locèr untuk nekkanè hajat. Maka ka'dinto bhâtal jhughân. Nèka istilah ngoca'aghi ca'èpon kètab al-huknah. Nèka jhumbudhân dâri bâbâ melalui obat sè ènyanoè dâri dubur, ka'dinto mabhâtal. Coma ca'èpon Sèkè Pur manabi sanget hajat, maka ka'dinto ta' dhusa è dâlem bâdâna ngalakona, kèng ibâdâ pasana pagghun bhâtal. Nèka nyangkut bhâtal. Salanjutèpon dâri lèsan. Maso'en bhârâng dâri lowar, maso' dâ' ka lèsan, dâpa' dâ' ka palangghârân dâlem, ghi' ka'dinto ampon dâpa' dâ' palangghârân hamzah otabâ ha, ghi' ka'dinto ampon neng è bun-budina lak-lakan, è bun adâ'na gherrungan è ka'dinto. Dâri lowar maso', maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Meskipun bhârâng sè maso' ka'dinto ta' makennyang. Akadhi ompamana sasisana dhâ'ârân sè è bâktona asaor. Ka'-cekkan butèr neng è bâbâjân ka'dinto. Pas tamaso' ka dâlem, ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Tapè sè mabhâtala manabi sasisa ka'dinto, manabi orèng ka'dinto ampon usaha untuk makalowar, neng è sèyang arèna, congkè' ampon marè, tanggi la pon pagghun, saampon ka'dinto pas taghâlunyo' dhibi', taghâlunyo' dhibi' ka dâlem, maka ka'dinto ta' bhâtal. Manabi ngaonèngè bâdâ sisana butèr, tapè pagghun ètorot, ta' èusaha'aghi kalowar, pas taghâlunyo' dhibi', maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasana. Karna kalabân bâdâna nèngghâl ta' nyongkè' nèka padâ bân èsengaja è dâlem taghâlunyo'an butèr dâ' ka dâlem. Meskipun è bâkto taghâlunyo'an kèng taghâlunyo' dhibi'. Manabi la kala ngaonèngè bâdâ butèr, ghi' pagghun ètorot. Sè bhidhâna can sè ghi' bhuru sè adâ'ân, la abâ' ampon usaha la èsikat ècongkè' pagghun. Sampon neng-enneng pas taghâlunyo', nèka ta' mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Manabi ampon dâpa' dâ' ka dâlem. Akadhi anona kopi bân samacem arèkanna. Nèka. Sapanèka jhughân maso' mabhâtal. Ka'dinto manabi bâdâna copa. Sè copa ka'dinto ampon kalowar dâri bâtes lèsan. Ka'dinto ampon kalowar dâri bâtes lèsan, bâtes kalowar dâri lèsan, ghi' ka'dinto ghân ka'dimma bibir sè rapet bilâ ampon èpakèkep, maka ra-mèra sè paddhâng è lowar ka'dinto anyama bâtes è lowar. Maka bilâ orèng ka'dinto bâdâ sisa copa neng è ra-mèran bibir sè è lowar, ka'dinto pas ghi' èpellet polè ka dâlem, pas èghâlunyo', ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibâdâ pasa. Karna ka'dinto èkoca'aghi ampon bâdâna neng è lowar. Sabhidhâna manabi lakar la bâdâna neng è tempat, neng è dâlem, ta' kalowar dâri bâtes lèsan, sanaos lèsan copa ka'dinto long-polong bânnya' ompama. Pas marèna ghâlunyo', kadhâng dâri orèng ka'dinto alako berrâ', pas paè' kadhâng èbher. Ca'èpon orèng sè aghâlunyo' èbher ta' mangghi. Dhâddhi, bâdâna copa sè bâdâ è lèsan nèka long-polong, untuk maghâlunyo' malè ta' kalagghun. Kor ta' dâpa' neng è bâtes lowar, ka'dinto ta' bhâtal. Kor molos, murni, ka'dinto copa tadâ' kacamporan bhârâng laèn. Sapanèka jhughân èangghep bhârâng dâlem sè copa ka'dinto, manabi copa bâdâna neng è konco'na jhilâ, è jhilâ, jhilâna èpakalowar ompama. Nongko' bâdâna neng è lowar è konco'na jhilâ. Pas marèna èpakadâlem polè, pas èghâlunyo', ka'dinto ta' masalah karana ghi' ta' anyama kalowar. Ghi' ta' anyama maso' dâ' ka bâtes lowar. Karana jhilâ ka'dinto ghi' bâdâna neng è dâlem. Sapanèka jhughân maso' dâ' ka lowar. Ka'dinto kadhâng bâk serrèng akon-lalakon otabâ jhâi' ngettoka bulâ ompama ta' mangghi pas èkèkkè'. Kèkkè', sèngghâna sè copa ka'dinto noro' dâ' ka bulâ. sampon noro' dâ' ka bulâ, kennèng taghibâ polè bân lèsan. Sè copa sè bâdâna neng è bulâ, kennèng taghibâ polè maso' ka dâlem, pas ta' ècopa'aghi, pas èkalunyo'. Kènto anyama copa bâdâ è lowar, pas èkalunyo' ollè. Kènto mabhâtal. Padahal ghun copa rè. Sè asalla ta' bhâtal, karna ampon bâdâ è lowar, èpamaso' polè ka dâlem, makè ta' adhâddhiyâghi kennyang, kènto mabhâtal ka ibadah pasana. Maka dâri kènto tè-ngatè arè kan jhâ' sampè' kon ngalakonè sè kèra copa ampon bâdâ è lowar, maso' polè dâ' ka dâlem. Nèka mabhâtal. Sabidhâna manabi akadhiyâ ompamana kerrak. Nèka serrèng kadhâng. Bâdâ pasana kadhâng serrèng pas bânnya' kerrak. Dâri abâ' malarat sè adhâ'âr, kerrak pas bânnya'. Kènto ta' ponapa. Orèng kènto manabi sanget hajat untuk makalowar kerrak. Imma kerrak kènto dâri attas, dâri dhimag, dâri otek kènto, dâri sèra, toron. Imma kerrak kènto dâri dâdâ. Dâri dâdâ kalowar. Manabi la karna sanget hajat, maka ta' ponapa è dâlem makalowar kènto. Bân ta' mabhâtal ka ibadah pasana, karna sanget darurat, sanget hajat orèng untuk makalowar, ta' èpadâ'aghi bân ngota, bhunten. Tapè manabi kerrak ampon dâpa' dâ' ka hadduz zahir, dâ' ka bâtes lowar, mètorot Imam Nawawi sareng Ibnu Hajar, kènto bilâ ampon dâpa' dâ' palangghârân huruf ha. Ghi kènto è bun adân lak-ellakan. Ha. Bilâ ampon dâpa' dâ' ka huruf ha, berarti ampon dâpa' dâ' ka bâtes lowar. Maka ta' ollè ghulunyo' polè, kodhu pas pakalowar. Kodhu pakalowar. Mon dâpa' ka palangghârân huruf ha, è bun adân lak-ellakan, pas ghi' èpabâli polè, sè kerrak kènto èmaso'aghi polè, berarti bhârâng dâri lowar èpamaso' dâ' ka dâlem. Maka kènto mabhâtal dâ' ka ibadah pasana. Kènto bilâ ampon dâpa' dâ' bâtes palangghârân huruf ha. Ya. Manabi bhunten jhâ' rèng ghi' bâdâ è ghulungan cekka', èpakalowar ta' ghi' kalowar. Ghi' neng-oneng langsung maso' dhibi' polè, ghâgghâr polè ka bâbâ. Berarti ghi' ta' dâpa' ka bâtes lowar. Maka kènto ta' mabhâtal dâ' ka ibadah pasana. Karna ghi' bâdâ neng è palangghârân dâlem, bâtes dâlem. Nèka è dâlem masalana kerrak. Dan kènto ghi' serrèng lakar terjadi dâ' ka bâbâ'ân. Ya. Salanjutèpon, kènto èlong. Èlong kan tamaso' lobâng sè kabukka'. Lobâng sè kabukka'. Maka kènto bhâtal maso'na kahanan dâ' ka dâlem lobâng èlong, bilâ ampon dâpa' dâ' ka bungkèl. Dâpa' dâ' kènto manabi coma dâri kènto, koca'aghi lobâng nèka, bhunten ta' mabhâtal dâ' ka ibadah pasa. Tapè bilâ ampon dâpa' ka bungkèl, è budi kènto. Contona, akadhi dâpa'na dâ' ka dâlem kènto, bilâ ampon nyerghu' aèng kadhâng pas peddhi, berarti kassa' èkoca'aghi dâpa' dâ' ka dâlem ampon. Maka, bilâ dâpa' dâ' ka palangghârân kènto, nèka mabhâtal dâ' ka ibadah pasana. Manabi ta' dâpa' bhunten, akadhi è bâktona asiyam apasa, nyerghu' aèng, istinsyak, nyerghu' aèng kènto è nalèkana wudu kan sonnat. Ta' ponapa nyerghu' aèng. Amor-kemmor kènto ta' ponapa rèken. Kor jhâ' masanget. Jhâ' masanget. Contona, akadhi ponapa masanget? È dâlem bâdâna amor-kemmor, kadhi pas lèsanna èpessa'è. Pas sampè' ta' bisa moter aèng. Dâri sakèng bânnya'an sè anu aèng. Ghi jhâ' la ta' bisa moter aèng, ghi langgeng. Ghi pas taghâlunyo' ka dâlem. Berarti masanget nyaman, nèka masanget. Nèka bhâtal. Nget-masanget polana abâ'na ètèngka apasa. Ta' kèngèngaghi. Bhâtal pasana. Kecuali bhunten ta' masanget la sabiyasa, lagi sè lèsan ta' èpossa'è, maso' amor-kemmor, pas taghâlunyo' ka dâlem. Halè ta' èsengaja taghâlunyo' dhibi', maka kènto ta' bhâtal. Karana ngalakonè parkara sè èanjurraghi bân syarè'at, èngghi ka'dinto amor-kemmor è nalèkana awudu. Karena termasuk sonnadda wudu rè kana. Maso' sonnat wudu. Otabâ nyerghu' aèng, tapè ta' masanget. Contona masanget mara nyerghu' paghi' adhângal ompama. Ampon adhângal pas terros maso' ka dâlem, terserah. Nah, nèka mabhâtal. Otabâ pas masanta', pas èserghu' santa', sampè' maso' ka dâlem, maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah powasana karena anyama masanget. Sapanèka jhughân termasuk lobâng sè kabukka' èngghi ka'dinto kopèng, lobâng kopèng duwâ', bilâ ampon èmaso'aghi bhârâng, otabâ ponapa obat perra, bân samacemma, ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah pasa. Ka'dinto mabhâtal. Kadhi ponapa ompama sanget hajat, pas songkan kopèng, tampan, nyo'-nyo', ompama sèyang arè. Maka ka'dinto pas èanèn obat, èsèlènèn obat, ka dâlem. Maka ka'dinto mètorot sè dhâbu sè kowat, ka'dinto sè mu'tamad dhâbuwâghi pagghun bhâtal, pagghun bhâtal, kèng ta' dhusa. Coma bâdâ è dâlem kitab Bughyatul Mustarsyidin èdhâbuwâghi, sabâgiyân ulama dhâbuwâghi, manabi lakar sanget hajat songkan, napa nyamana kopèng ka'dinto pas èberri' obat tetes, ka'dinto bhunten ta' bhâtal, yâ, Pak. Mandi yoker gitu, Ustaz? Oh, yoker èngghi, yoker ka dâlem lho èngghi. Ka'dinto jhughân mabhâtal, yâ. Mabhâtal. Padahal ghun kaju ta' makennyang, rè kan. Karena maso'na kahennan dâ' ka lobâng sè abukka'. Sabidhâna manabi maso'na bhârâng sè aropa'aghi bânnè kahennan, coma hawa otabâ angin, maka ka'dinto ta' mabhâtal dâ' ka ibadah pasa. Nèka akadhi pas panjhennengngan neng-enneng, pas lèsanna bukka', ompama angin maso', bhunten, ta' mabhâtal, karena bânnè aropa'aghi kahennan. Bânnè aropa'aghi bhârâng. Otabâ kadhi parappa'na pilek, pas nyerghu' napa nyamana inhaler kasaghi. Nyerghu' kassa bhunten ta' mabhâtal. Karena kassa coma hawa. Sabidhâna manabi alat obat, ompama kadhi capo' panyakèt asma, pas ta' bisa anapas kecuali nabu èsemprotaghi. Maso' bilâ semprotaghi sè obat ka'dinto, obat asma, maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah pasana, karena anyama kahennan maso' dâ' ka lobâng sè kabukka'. Pokokna intina, sadhâjâ kahennan bhârâng maso' melalui lobâng sè kabukka', maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah pasa. Sadhâjâna ka'dinto manabi èlakonè halè èsengaja. Èsengaja, bânnè sakèng loppa. Manabi loppa, bhunten, pon ta' mabhâtal. Nomer duwâ', sè mabhâtal ka'dinto manabi lakar la ngaonèngè dâ' kabhâtalna. Manabi ta' ngaonèngè, maka ka'dinto ta' bhâtal ibadah pasana. Coma ca'èpon ulama, è dâlem bâdâna ta' ngaonèngè ka'dinto ghi' ètafsir bân ulama. Sè èangghep ta' mabhâtal èkaandi' orèng ngalakonè sè mabhâtal dâ' ka pasa sabâb ta' onèng, manabi ta' onèng ghellâ', kèng karana sèttong orèng ka'dinto ghi' buru maso' Islam. Sehingga ta' sempat untuk ngajhi dâlem masalana bhâtalla pasa. Karana ghi' buruwân. Otabâ orèng ka'dinto jhâu kaodi'na dâri ulama, dâri orèng-orèng sè ngartè dâ' ka hokom-hokom sè berkaitan kalabân bhâtalla pasa. Maka ka'dinto ta' bhâtal, ya kan. Manabi lakar la jhâu ongghu. Manabi kadhi mangkènan, bhunten, pon ma'-semma', pon bânnya' onèng. Otabâ parkara ka'dinto, parkara lakar sè samar. Malarat orèng ngaonèngè, kajhâli orèng-orèng sè lakar la orèng-orèng sè ngajhi ongghuwân. Maka ka'dinto ta' mabhâtal dâ' ka ibadah pasa. Sè terakhir, sè mabhâtal dâ' ka ibadah pasa, ghi ka'dinto ajima' neng è sèyang arè bulân Ramadan, maka ka'dinto mabhâtal dâ' ka ibadah pasa, bân jhughân awâjibaghi kaangghuy ngafaradhin, wajib majâr kafarat. Ka'dinto manabi lakar la èsengaja ngalakonè hubungan dengan jima', Kènto mabâtal ibadah pasa, pas wajib majâr kafarat. Kafarat kènto berrâ' dengan kafarat manabi kaloppaèn, bhunten. Ghi, kènto manabi èsengaja ngaonèngè bânnè loppa, ya kan, bân bânnè kalabân èpaksa, bân lakar la ngaonèngè cè' kènto marosak dâ' ka kalakowan ibadah pasa. Mon loppa sèyang arè bhunten. Cè'pon sè ghellâ', sadhâjâ kalakowan kènto sè mabâtal ka pasa sè pas bâtalla manabi èsengaja. Manabi kaloppaèn, bhunten. Polè nomer duwâ' sè bâtalla manabi kalabân pamèlèna dhibi', artèna sajjhân dhibi'. Manabi kalabân èpaksa bân orèng laèn, asalkan memenuhi syarat-syarat paksaan, maka kènto ta' bâtal. Bâdâ orèng èpaksa, umpama èpaksa soro moka. Tapè sè maksa kènto ampon memenuhi persyaratan, akadhi sè maksa kènto ampon kobâsa, lebbi mampu. Kènto? Oh, èngghi. Èngghi. Kan èngghi. Nèka ta' bâtal jhughân karena bâdâ èngghi.